Une lumière d'une autre saison, crémeuse et blanche, est entrée dans la pièce et glisse lentement sur l'armoire, la théière russe. Elle tombe sur la photo d'une famille, un jour d'été. Autour de la table, gâteau, limonade à gorgée lente. Ce qui console n'est pas la lumière. L'important, c'est qu'elle change, disparaît et revient, d'où que vienne le chagrin. La cour de l'école, d'après un tableau de Jenny Montigny. Quelqu'un a choisi un endroit avenant et beau. Partout, il y a de tout. Et ici, une cour de récré, de vieux arbres, des enfants et des ombres bleues. On est en septembre, et les feuilles au-dessus de leur tête donnent une clarté de firmament. Qu'ont-ils dit? Où sont-ils donc partis? Qui est venu les chercher? Et qui a refermé la grille? Quelqu'un a peint un endroit parce qu'il allait disparaître. Et ce n'est rien. Nous les voyons encore. Les enfants, les feuilles, un endroit avenant qui était baigné de soleil, avant de disparaître, à jamais. Het Schoolplein, bij een schilderij van Jenny Montigny. Iemand heeft een plek gekozen, vriendelijk en door de zon beschenen. Overal is wat. En hier een speelplaats. Oude bomen, kinderen en blauwe schaduwen. Het is september en de bladeren boven hun hoofden geven licht als een gesternte. Wat hebben ze gezegd? Waar zijn ze heen gegaan? Wie is hun komen halen? En wie heeft de poort dan dicht gedaan? Iemand heeft een plek geschilderd, omdat ze weer verdwijnen zal. En het is niets. Wij kunnen ze nog zien. De kinderen, de bladeren. Een vriendelijke plek die door de zon beschenen werd, voor ze voorgoed verdween. Histoire. Ce que nous avons sous les yeux et qui nous ôte le sommeil, nous ne l'avons pas sous les yeux. C'est nous qui revenons toujours à la chambre avec vue sur les trains et le remblai des voies, où le papier peint manquait et les rideaux, si bien que toujours nous voyions les arbres, le saule qu'il fallait abattre. Nous avions peur qu'une tempête ne le fît tomber sur le toit. Nous cherchions l'harmonie, mais ce que nous rêvions, la nuit, nous n'en disions mot. Ce n'était donc pas le vent, ce n'étaient pas les arbres. Même la nuit, il faisait clair, parce que derrière le jardin s'étendait la gare de triage, où les rames étaient découplées, mises sur une voie de garage et oubliées. Non, pas les trains, ni même le froid de cette année-là. Paysage d'hiver vu du train. Ce qui bouge est une fumée. Un cycliste allant au travail. Mon œil glissant sur les champs. Comment remettre ensemble ce qu'en passant je laisse loin derrière?
villages et villes, givre sur les toits, un faisan court dans les labours. Et il y a aussi ce que je ne vois pas, la chambre où quelqu'un pleure comme un enfant, et ce n'est pas un enfant, le bois où des chasseurs, des forestiers marchent, et ce que je ne peux pas entendre, leurs pas, bruissement, un tir dans le matin, elles qui battent, sang qui palpite dans le cœur. Ce qui bouge est le train, les roues qui cognent. La peine est faite de pensées qui sont contre le paysage. Voyager. Des chevaux se tenaient par deux dans le pré, des vaches à 8 ou 9, des moutons, trop pour les compter, nous allions trop vite. Parfois, nous voyions des hérons. C'était un signe de chance, ou des oiseaux en troupe sur une corniche, une femme à vélo, un enfant au champ. Nous lisions sur eux le vent. Nous troquions la fin contre le moyen, le de là pour l'ici. Une place à la fenêtre pour regarder dehors, compter les vaches et les chevaux et poser des questions. Qu'éprouvent les hirondelles quand elles s'attroupent haut sur les fils au-dessus des champs? Reizen. Paarden stonden met 2 in de wei. Koeien met 8 of 9. Schapen, te veel om te tellen, wij gingen te snel. Soms zagen we reigers, dat was een teken, geluk. Of vogels bijeen op een dakrand. Een kind op de fiets, een vrouw op het land. We lazen de wind van hen af. We ruilden het doel voor het midden, het ginder voor hier. Een plaats aan het raam om naar buiten te kijken. De koeien en paarden te tellen en vragen te stellen. Wat voelen de zwaluwen als ze verzamelen, hoog op de draden boven het land? Adieu. Il nous a pris en photo, sous la pluie sur le quai. Nous lui avons fait voir où nos enfants vivaient. Il aimait tant le mot « de là ». En saluant, il est parti, à reculons vers le nord. C'est toujours ainsi dans les gares. Soudain, nous avions du temps, mais plus de mots. La pluie redoublait et de là était loin. Nous entendions le vent dans l'escalier. Nous entendions le temps sans nous. Printemps! C'est le printemps! Les tuiles sèches au soleil. Nous avons attendu longtemps, assis dans la voiture, entendant le bruit de la pluie sur le toit. Cela aussi, c'était du temps que nous avons pris. C'est le printemps. Dans le bois, les fougères se débouclent comme la crosse des violons et, accrochées aux pylônes, des gouttes vertes de verre isolant scintillent. Il est bon d'attendre maintenant, de regarder et d'écouter, et de savoir qu'il y a des choses pour recueillir la lumière du soleil. Ainsi faisait-elle avant notre arrivée ici. Et lorsque nous n'y serons plus, la lumière ne sera pas perdue. Été à la campagne. Mon fils a demandé quel sens ça de se promener et personne n'a su répondre.
Une guêpe s'est prise dans la confiture. Le chat poursuivait des lézards. Un tracteur au loin allait et venait. Et toi, tu t'es approché de moi, mais c'était derrière moi. Il y avait des outils jetés dans l'herbe. Quelqu'un chantait une chanson russe à la radio. Les merisiers en fleurs, les oies sauvages. Quand l'attente dure trop, la joie prend un éclat chagrin. Zomer op het land. Mijn zoon vroeg naar de zin van wandelen en niemand wist het. Een wesp kwam in de confituur terecht. De kat zat hagedissen achterna. In de verte reed een tractor heen en weer. En jij kwam naar me toe gelopen, maar het was achter mij. Daar lag gereedschap in het gras. Iemand zong een Russisch liedje op de radio. Van de vogelkers in bloei, van de wilde ganzen. Als het wachten te lang duurt, krijgt de vreugde een droeve glans. Champignons. Ce sont de fines oreilles de chair par où la terre écoute la musique de la forêt, qui parle de silence, d'infini et de ce qu'on entend quand les oiseaux sont partis. Ils poussent quand nul ne le voit, tôt le matin ou dans la nuit, sous des châtaigniers, des hêtres, dans de doux lits de mousse et de bruyère, aux endroits où le soleil s'insinue jusqu'à l'herbe. Et cela tient aussi au vent, car c'est bien lui qui secoue les feuilles et disperse les nuages, quand on lui en prend l'envie. Chevreuil. J'ai demandé si tu m'aimais encore et tu as gardé un long silence. Puis, regarde, as-tu dit, en bas, là-bas, dans une lumière lente et à fleur de sol, 2 chevreuils, un instant immobiles. Puis ils s'enfuirent, vifs et aériens dans les fourrés. Ça et là, des feuilles jaunissaient. C'était ce que tu allais dire ensuite. Septembre, l'arrivée de l'automne. Hiver à la campagne. De quoi allons-nous vivre? Parfois, une voiture passe dans la vallée et nous disons « Écoute, une voiture ». Ou bien il neige et le chasse-neige vient pour dégager la route. Parfois, une corneille bat de l'aile dans l'air. Parfois, le vent se lève et nous disons « Écoute, c'est le vent ». Ainsi restons-nous à portée de voix. Ainsi restons-nous là où nous étions, bulbes sous la neige. Bruxelles, jardin botanique. Quand tu essaies d'être dans le coup et que cela te fatigue. Quelqu'un demande à ses convives « Qu'est-ce que la transcendance ?» Et tu regardes tous ces restes dans les assiettes. Soudain, dehors, le vent soulève les feuilles. Il va pleuvoir, penses-tu. Et tu n'as pas peur, te dis-tu, la nuit à l'étranger. Et puis on te parle de la fuite du temps. Si c'est bien contre elle que tu écris, ou sinon, est-ce thérapeutique? Tu imagines alors des gommiers sous les tropiques, des colombes roucoulant dans les gommiers.
Brussel, Jardin Botanique. Als je probeert ergens bij te horen en je daar moe van wordt. Iemand vraagt aan zijn tafelgenoten, wat is transcendent? En je kijkt naar alles wat achterblijft op de borden. Buiten waaien plots bladeren op. Het gaat regenen, denk je. En dat je niet bang bent, zeg je tegen jezelf, 's nachts in het buitenland. Dan vraagt iemand jou naar vergankelijkheid, of je daartegen schrijft. En zo niet, is het dan therapeutisch? Je stelt je dan gombomen voor in de tropen, koerende duiven in gombomen. À bord. Debout au parapet, tu regardais la côte dérivant dans le soir. Tu pensais à ton père, tu pensais à ta mère. La distance n'éloigne pas car partout sont des chemins, même sur l'eau. Tu cherchais dans l'écume les signes d'en bas. Tu entendais dire « Le vide attire !» Et de fait, il semblait que tu pouvais sauter, que tu ne te ferais pas mal. Une seconde et tu serais parti, serais perdu dans tes poèmes, pour de bon. Mais tu pensais à ton père, tu pensais à ta mère, près de qui tu étais une enfant, près de qui tu bravais les tempêtes en mer. Tandis que les chênes battaient les parois, tu voulais voir les autres pays. Tu voulais être perdu, pour que l'on te retrouve, ici, sur le pont, dans la nuit ténébreuse. Nous allons maintenant lire des extraits du second recueil, Entre bord et quai. Le train du week-end pour Volprostroï. En bande, le feuillage défile avec des taches de lilas. Un rideau de troncs de bouleau comme un paysage rêvé. Des gens montent en portant des pommiers et des plants de tomates. Et le dimanche soir, ils rentrent en sueur en portant des sacs à dos et des thermos. C'est le temps court des jours plus longs. Assis près de la vitre, on a de la chance et de l'air. Une bête à bon Dieu grimpe, mais quand le train s'arrête, cahotant et ferraillant, elle dégringole et reprend sa montée. Et nous, portés par ces rouages qui se sont en geignant remis à tourner, nous repartons intrépides et joyeux vers la ville, où le métro, des jours durant, garde l'odeur de l'ânette et des oignons confits. Une mère patrie que tu as oubliée. Pavillon au mât 17. On s'attache vite au pays étranger. Une table suffit ou bien une fenêtre par où regarder la mer. Il y a quelque chose au loin, une île ou un navire. On ferme les yeux et cela s'est déjà rapproché du cadre. Derrière l'ambre de la bière et la flamme d'une bougie. Une ville qui s'avance imperturbable dans la brume. On sort sur la plage comme si l'on avait des ailes. Mais les faits sont têtus. Des bandes de coquillages s'étendent que l'on brise en marchant et des astéries gelées.
Famille au complet qui n'ont pas eu de chance. Paviljoen, mijlpaal 17. Je hecht je vlug aan het buitenland toe. Een tafel is genoeg, of een raam, waardoor je naar de zee kunt kijken. Er ligt iets in de verte, een eiland of een schip. Je doet je ogen dicht en het is al naar de raamlijst toegeschoven, achter amber bier en kaarslicht. Een stad die onverstoorbaar vordert in de mist. Je loopt het strand op, alles heb je vleugels, maar de feiten passen zich niet aan. Er liggen stroken schelpen die je stuk trapt en bevroren zeesterren. Hele families die het niet hebben gehaald. Mars a été seul. J'ai fait la connaissance des oiseaux. Les pies de mer se tenaient près des goélands, tous regardaient du même côté. Par moments, quelqu'un élevait la voix. Un jeune cormoran s'écarta devant moi. Il secouait les ailes, mais sans quitter le sol. Était-il blessé ou simple apprenant? Je regardais par des jumelles. On y voyait tout en vrai. La terre ombreuse où s'allumait le vermillon des becs, et le sérieux de tout. Les oies noires qui devraient bientôt aller en Sibérie. Un canard sauvage cherchait l'abri d'un trou peu profond, mais on pouvait voir son brillant d'émeraude jusqu'à l'orée du soir. Ouette d'Égypte. Elles ne figurent pas sur la liste, mais je les ai vues. L'œil cerné d'un trait noir, le plumage plus chamarré que les oies autochtones. Elles sont trop nombreuses, mais c'est là leur force. Elles sont à croquer, mais la beauté ne saurait être le critère. Leur noble lignage, peut-être. Elles ne baissent pas les bras, les ailes. Elles font le vacarme d'un train dans la prairie, rassemblées pour parler hivernage, couvaison et provision, choses auxquelles elles s'entendent, mais non à réduire leur population. Pingouins? Les petits ont encore un duvet sur le torse lorsqu'ils voient, sans bouger, leur mère qui s'éloigne lente dans la brume, comme si elles avaient des entraves aux pieds. Leur heure est venue. Ils doivent se jeter à l'eau. Les petits se débrouiller seuls. Qui leur a donc appris à ne jamais perdre de vue la forme? Il paraît qu'ils ne se revoient plus jamais. Et ils sont là, debout. Le vent glacial sonne le rappel. Avant de plonger, il s'agit de se trouver des amis. Et parfois l'on se demande ce qu'ils éprouvent. Nostalgie? Désir? Mais c'est ceci. Pas de choix. Pas de jeu dans la neige, mais des entraves. Ceci. Dernier vol, mais il ne le sait pas. Il tire de son sac à dos un magazine, range son bagage au-dessus de sa tête, regarde qui s'est assis sur le siège voisin et plus loin vers un groupe dont il fait partie. Il exhume les oreillettes censées l'isoler, le rassurer comme si seul, tel un ange, il traversait le ciel. Sous lui se tend le puzzle d'un collage de bocages, cimes blanches et méandres. Il connaît sa destination, mais elle n'est pas telle qu'il imagine. Il est jeune encore. Il enlève sa montre et enjambe les heures. Il ne s'agit plus que désormais que d'être lâché. Laatste vlucht.
maar dat weet hij niet. Hij haalt uit zijn rugzak een tijdschrift, legt zijn bagage boven zijn hoofd en hij kijkt wie er naast hem al zit en verder weg naar een gezelschap waarvan hij deel uitmaakt. Hij diept oortjes op die hem moeten afzonderen, hem geruststellen, alsof hij alleen, als een engel, de hemel doorkruist. Onder hem spant een puzzel steppen en strippen, bergtoppen wit en meanders. Hij kent de bestemming, maar zij is anders dan hij zich voorstellen kon. Hij is nog jong. Hij doet zijn horloge af en slaat de uren over. Het is nu alleen nog een kwestie van worden gelost. Sur le lac, c'est un balai de hors-bord qui font la course en laissant une trace d'écume. Des voix excitées, comme dans un film. Il y a plusieurs sortes d'ennuis. De quoi parle-t-il? Que pourrait-il bien faire demain? Vers la gare, non loin d'ici, traînent sous les arbres les chanceux qui n'ont pas péri noyés. De quoi parle-t-il? Que pourrait-il bien faire demain? Ils replient leur couverture, lentement. Leur vie, un paquet beige ou couleur d'ambre, doux et rêche à la fois, aux bords usés et lustrés. Et ils le posent sur l'appui d'une fenêtre. Il y a plusieurs sortes de chanceux. La nuit, ils le déploient, ils s'y enroulent et rêvent de leur pays. Une petite vallée. Nous avions échoué dans une petite vallée. La lumière du soir se déversait, on ne savait d'où, sur la treille, le potager. On n'entendait rien d'autre que nos voix et des chouettes appelées, on ne savait d'où. Nous attendions la réponse quand soudain le vacarme d'un train retentit. Il sortit d'une montagne et entra dans une autre. 2 secondes. Une visite éclair. Je me suis demandé si là-haut, dans le tunnel, il pouvait nous savoir autour de cette table, penchés sur la carte pour voir où nous étions, savoir nos verres à vin avec leur lit de lumière, nos ombres étirées, nos rêves risibles et notre croyance éphémère en cette petite vallée. À présent te voilà toi-même dans ce train qui, tel un loup, hurle à travers bois, fonce sous des tunnels. On dirait qu'il se hâte vers une rencontre. Là-bas est la rivière. Parfois tu vois une maison, plus souvent une ruine. Tu te demandes ce qu'est de vivre là l'hiver. Une enfance, un amour. Colonie de l'espoir, dit une façade aux jaunes badigeons. Aux fenêtres béantes, et tu te rappelles fanions, gamelles et mots de passe, que tu comptais les jours. La photo de groupe où tu souris, la vue compensée largement, tu le penses aujourd'hui. Alors tu entendais les trains traverser le pays, allant vers ta maison, vers ta mère. Ton père disait pas de comédie. Tu devais apprendre à attendre. En route. Nous roulions de nuit. Avec un peu de chance, on voit parfois des bêtes. Un sanglier, un renard peut-être. Les enfants sur la banquette arrière regardaient la lune,
chacun cherchant son étoile favorite, et racontaient en même temps qu'un jour, ils avaient vu un beau mort, un blaireau sur le talus, encore vêtu de sa fourrure à rayures. Nous chantions pour réduire la distance. Il était un petit navire, et qui craint le grand méchant loup? Nous nous sentions unis comme après un verre de vin. Ils ont demandé pourquoi les chouettes criaient. Parce qu'ici, c'est le pays où elles habitent, et nous ne faisons que passer. Donc il nous faut payer par des chansons, un petit navire, des dessins. Il nous faut tout donner pour pouvoir rester encore un peu dans le pays. Le Villaret. Hiver. Le panorama n'empêchait rien. Ni la pauvreté, ni le temps qui passait par un après-midi début janvier. Une cour carrée où une femme claquait la porte, parlait aux poules, et ensemble, elles montaient un sentier boueux. Calmement, entre des ormes défeuillés, et disparaissaient à la vue derrière des draps roses pâles séchant sur la corde. Au loin, glissait avec autant de calme la lumière et l'ombre sur le granit bleu. Un vieil homme s'adosse au mur, les yeux fermés dans le soleil. Sur sa droite, le soir arrive déjà, montant de la vallée. Une mince couche de neige couvre la montagne, comme du sel répandu pour mieux la conserver. Comme si quelqu'un prenait soin du paysage. Mais c'était l'inverse. C'était lui qui veillait, tenace et lent. L'homme sent que le soir vient avec le gel, en silence, à pas de loup, mais pas tout de suite. In memoriam André D. Tu es couché dans ton potager, la tête tournée vers la montagne, le nord-ouest. L'autre jour, je t'y ai rencontré. Tu descendais en rapportant des cèpes. Peu importe aujourd'hui pour toi d'où vient le vent, ou si les moineaux ont ici remplacé Pinson et Mésange, car on en voit beaucoup, tu sais, à présent. L'autre jour, il y en avait un sur le chéneau qui contemplait la vue, tout content. Il bâillait et tournait la tête, comme le font les oiseaux. Nous avons ri, sans toi. Souvent, tu nous échappais. J'ai demandé un jour, est-on sur la bonne voie? Comme tu nous menais sur le causse par un épineux sentier, tu nous précédais d'un pas léger, ne nous entendais pas. Tu étais presque arrivé. Voyant déjà la vue que nous nous rappelons, à toi. À présent, te voilà couché dans ton jardin, si un présent. In memoriam André D. U leeft in de moestuin. Uw hoofd is gericht naar de berg, het noordwesten. Ik kwam u er onlangs tegen. U droeg eekhoortjes brood naar beneden. Ja, is het nu om het even, waar vandaan de wind waait. En of de mussen het hier hebben overgenomen, van vinken en mezen. Want, weet je, er zijn er veel tegenwoordig. Laatst zat er een, vergenoegd, in de dakgoot, het uitzicht te schouwen. Hij geeuwde en draaide zijn hoofd, zoals vogels dat kunnen. Wij lachten erom, zonder jou. Je ontsnapte ons vaker. Zijn we wel goed? Vroeg ik eens.
toen je ons op een netelig pad het hoogland invoerde. Je stapte met lichte tred voor ons uit. Je hoorde ons niet. Je was er bijna. Je zag al het uitzicht dat wij ons herinneren. Jij niet. Jij ligt in je tuin nu. Zo ontegenwoordig. Mère, j'étais dans le train avec ma mère. J'ai pris ses mains maculées et j'ai dit, vite, aux toilettes, c'était encore une enfant, rieuse. J'ai lavé ses mains au savon dans le chaos du train. Elle se dissolvait, mais elle aussi rapetissait, fondait dans la mousse. Je devais le dire à mon père et lui m'a enlacée, ce qu'il n'avait jamais fait. Mais dans mon rêve, encore, je savais avoir rêvé, l'angoisse m'a saisi, que lui dire? Une fois de plus, j'avais menti. J'allais être punie. La nuit d'après, j'ai de nouveau rêvé. Je sauvais un enfant de l'eau. Il grimpait comme un animal serein, folâtre, sur la rive. Le garçonnet au maillot rouge. J'ai rêvé d'un livre où restaient collées des pâtes desséchées du temps de mes études. J'en ai mangé, et sur le champ, j'ai su que j'allais en mourir. Mais je me suis réveillé. C'était le matin où, dans tous les journaux, la photo s'étalait du garçonnet échoué, couché face contre sable. Et la mère faisait un geste. Elle rinçait son maillot rouge et ses cheveux noirs. Il rêvait, mais il mourait. On le soulevait prudemment, vaine mission, poids léger. Alors qu'il était paré pour le voyage, ayant noué lui-même ses lacets. Ses jambes étaient sans force. Il était à nous désormais, et à la pesanteur. De jongen met het rode shirt. Ik droomde van een boek waarin gedroogde pasta zat, van toen ik nog studeerde. Ik at ervan en wist terstond dat ik nu dood zou gaan, maar ik werd wakker. Het was de ochtend toen in elke krant de foto van de aangespoelde jongen was te zien. Hij lag met zijn gezicht in het zand en de zee deed een gebaar. Ze spoelde schoon zijn rode shirt en zijn zwarte haar. Hij droomde, maar hij ging dood. Hij werd voorzichtig opgetild, een vergeefse opdracht, een licht gewicht. Terwijl hij reisvaardig was, zijn veters had hij zelf geknoopt. Zijn benen waren krachteloos. Hij was van ons nu en van de zwarte kracht. Printemps à Casmu. Doucement oscillent les sapins. De hautes fenêtres donnent une lumière plus active. C'est Pâques et les fidèles étirent trop le champ, inondés comme ils sont de bonheur et d'union. Hier, tu t'es couché sans bouger,
sur la plage, en gardant ton manteau, ton bonnet. Le soleil te chauffait le dos. Tu entendais des voix, des familles entières houspiller leurs enfants, apporter les paniers contenant le repas. Tu entendais des portières claquer, des trains même. Mais c'était du vent dans les sapins. C'était des oiseaux ondoyant sur la mer, la parole de l'eau. C'était une épreuve, tu l'as su plus tard, une façon d'être prête au voyage, de connaître des langues, de trouver le chemin, celui de chez toi. Maintenant, eh bien soit. Maintenant et ici, tandis que le vent tournait et que la mer soudain grondait comme celle du nord, et s'était obscurcie, rageuse, acharnée. Et tu pensais, maintenant, eh bien soit. Tu avais quelque chose à dire, tu étais sans réseau, mais tu avais un nom, un souvenir qui, tel un doux animal, venait à tes pieds se coucher et t'emprisonner. Maintenant, pensais-tu, maintenant, tu voyais encore les fils, clairs sur les sombres sapins, ils conduisaient les voix chez elles, mais toi, nul ne t'appelait, pas de message. Il y avait un bouvreuil gisant sur la terrasse. Tu l'as mis dans l'herbe, ici. Tu l'as décidé, ici. Quand on a tant erré, les pays font penser à d'autres pays, mais jamais tout à fait. Il y a des pierres erratiques, restes des glaciations. Certaines ont un nom. Les nuages ici passent plus vite. L'eau teinte aussi le ciel. Vers le soir, les oies se posent dans les prés, fixent la route à suivre, font des réserves et conviennent d'une heure de départ. Avoir part à leur euphorie, leurs assemblées entre deux solitudes, leur savoir, ignorer le doute, l'espoir. Et quant au matin, le vent, tel une bête, rampe jusqu'à l'orée du bois, quitter la terre. Écoute, même si l'heure n'est pas aux impératifs, nous devons être doux avec toi. Mais viens par ici, abreuve-toi de l'eau de cette mer, une mer encore jeune, comme toi, une mer fraîche, douce amère et jamais importune. Oui, ta place est ici. Tu sauteras par-dessus les pierres errantes. C'est peut-être risqué, mais tu as du courage. J'ai beau jeu de le dire. Largue enfin ta fatigue. Cette barque dans la nuit et viens. Ne fais pas attention à ces impératifs. Écoute. Entends-tu dans la baie le clapot du ressec ? Elle t'a donné une pierre rose de velours qu'elle avait réchauffée dans sa poche intérieure. Ainsi, tu l'as sentie longtemps encore, car le soir, quand tu voyais les feux rouges des voitures dans la neige fondue se refléter sur la vitre à laquelle tu parlais en lui téléphonant, où donc était-elle ? En entendant de la musique, tu pensais à elle et, dans le essaimant des essuie-glaces, et puis, la première fois que tu as vu de près une mésange huppée, qui paraissait consciente de ta présence
et prête à te montrer la voie, sautillant d'un rameau l'autre pour sortir du bois. À bord. Debout au parapet, tu regardais la côte dérivant dans le soir. Tu pensais à ton père, tu pensais à ta mère. La distance n'éloigne pas car partout sont des chemins, même sur l'eau. Tu cherchais dans l'écume des signes d'en bas. Tu entendais dire « Le vide attire ». Et de fait, il semblait que tu pouvais sauter, que tu ne te ferais pas mal. Une seconde, et tu serais parti, serais perdu dans tes poèmes, pour de bon. Mais tu pensas à ton père, tu pensas à ta mère, près de qui tu étais une enfant, près de qui tu bravais les tempêtes en mer, tandis que les chaînes battaient les parois, tu voulais voir les autres pays. Tu voulais être perdu pour que l'on puisse te retrouver, ici, sur le pont, dans la nuit ténébreuse. Aan boord. Je stond aan de reling en keek naar de drijvende kust in de avond. Je dacht aan je vader, je dacht aan je moeder. Verte verwijdert niet, want overal zijn er wegen, zelfs op het water. Je zocht in het schuim naar de tekens beneden. Je hoorde zeggen, de diepte trekt. En het leek inderdaad alsof je kon springen, alsof het geen pijn zou doen. Een ogenblik en je zou weg zijn. Verloren zijn in je gedichten. Voorgoed. Maar je dacht aan je vader. Je dacht aan je moeder. Met wie je een kind was. Met wie je de stormen trotseerde op zee. De kettingen sloegen tegen de wanden. Je wilde de andere landen zien. Je wilde verloren zijn om weer gevonden te worden. Hier, op het dek, in de donkere nacht.